Kom inn. Og það opið 24/7. Ég myndi mæla með þessu fyrir alla. Skráðu þig. Þið ekki flóki. Núna. En það eru náttúrulega ekki til neinn vandamál. Það er alltaf bara mismunandi lausnir. Og að gefast upp var einhvern veginn aldrei í boði og þetta bara trú á sjálfu sig og sína drauma. Það að lifa lífinu.